Mat allerbeschten Neijooschdagswënsch begréissen ech Iech haut op Epiphanie, Dräikinneksdag, aus dem fréiere Klouschter Peppeng. Mir iwwerdro vun hei d'Sonndesmass. Et séngt den Ensemble Vocal Cantus Gaudium, Dirigentin ass d'Nancy Back-Kelsen, Organist de Gilles Leyers. No senger Entrée vum Wayne Kerr sange mer Joy to the World vum Händel, d'Messe Brève Numero 5 vum Gounod, Les anges dans nos campagnes vum Lambillotte, Alleluia vum Mozart, Es ist ein Reis entsprungen vum Praetorius, Come, O thou King of Kings, Am Weihnachtsbaume die Lichter brennen an zum Schluss Aus dem Himmelssall. D'Uergel schléisst of mat der Toccata sur le thème Ihr Kinderlein kommet vum Albert Leblanc. Bei mir konzelebréiert de Chanoine Edmond Ries, Dechen aus dem Dekanat Süden-Ost. Am Numm vum Papp a vum Sonn a vum Hellege Geescht. Amen. Den Här sief mat iech all. Léif Leit hei zu Peppeng an der Klouschterkapell a léif alleguer, déi der iwwer d'Medien mat eis verbonne sidd. D'Fest vun Dräikinneksdag, Epiphanie, erënnert eis all Joer drun, dass de Jesus als Liicht fir all Vëlker an eis Welt komm ass. Et gëllt elo, dësen Message vun Hoffnung souwuel bei eis, wéi och op deenen anere Kontinenter weider ze reechen. An do ass jidderee vun äis gefuerdert. Am Kader vum Fest Epiphanie leeë mer iech d'Apostel Péitrus Wierk besonnesch un d'Häerz. Bei äis ass dat Wierk besser bekannt ënnert dem Titel Missio Prêtres pour le monde. Dëst Wierk engagéiert sech op deene 5 Kontinenter, fir dass einheimesch Geeschtlech an Uerdensleit kënnen adequat ausgebilt ginn, besonnesch an deenen äermsten Diözese vun der Welt. Grad an dësen Zäite vun der Corona-Pandemie sinn d'Moyene fir Jonker, déi sech an hirem Land als Priister oder Uerdensleit wëllen engagéieren, besonnesch knapp. Mer kënnen hinnen hëllefen, doduerch dass mer spenden a fir si bieden. An elo wëlle mer äis alleguerten der Barmhäerzegkeet vum Herrgott empfielen. Den allmächtegen Herrgott soll Erbaarmen mat eis hunn, eis all eis Schold noloossen a säin éiwegt Liewe schenken. Amen. Lasset uns beten. Allherrschender Gott, durch den Stern, dem die Weisen gefolgt sind, hast du am heutigen Tag den Heidenvölkern deinen Sohn geoffenbart. Auch wir haben dich schon im Glauben erkannt. Führe uns vom Glauben zur unverhüllten Anschauung deiner Herrlichkeit. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lesung aus dem Buch Jesaja. Steh auf, werde Licht Jerusalem, denn es kommt dein Licht und die Herrlichkeit des Herrn geht strahlend auf über dir. Denn siehe, Finsternis bedeckt die Erde und dunkel die Völker, doch über dir geht strahlend der Herr auf, seine Herrlichkeit erscheint über dir. Nationen wandern zu deinem Licht und Könige zu deinem strahlenden Glanz. Erhebe deine Augen ringsum und sieh, sie alle versammeln sich, kommen zu dir. Deine Söhne kommen von fern, deine Töchter werden auf der Hüfte sicher getragen. Da wirst du schauen und strahlen, dein Herz wird erbeben und sich weiten. Denn die Fülle des Meeres wendet sich dir zu, der Reichtum der Nationen kommt zu dir. Eine Menge von Kamelen bedeckt dich, Hengste aus Midian und Eva. Aus Saba kommen sie alle, Gold und Weihrauch bringen sie und verkünden die Ruhmestat des Herrn, Wort des lebendigen Gottes. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Als Jesus zur Zeit des Königs Herodes in Bethlehem in Judäa geboren worden war, siehe, da kamen Sterndeuter aus dem Osten nach Jerusalem und fragten, wo ist der neugeborene König der Juden? Wir haben seinen Stern aufgehen sehen und sind gekommen, um ihm zu huldigen. Als König Herodes das hörte, erschrak er und mit ihm ganz Jerusalem. Er ließ alle Hohepriester und Schriftgelehrten des Volkes zusammenkommen und erkundigte sich bei ihnen, wo der Christus geboren werden solle. Sie antworteten ihm in Bethlehem in Judäa, denn so steht es geschrieben bei dem Propheten. Du Bethlehem im Gebiet von Juda bist keineswegs die unbedeutendste unter den führenden Städten von Juda, denn aus dir wird ein Fürst hervorgehen, der Hirt meines Volkes Israel. Danach rief Herodes die Sterndeuter heimlich zu sich und ließ sich von ihnen genau sagen, wann der Stern erschienen war. Dann schickte er sie nach Bethlehem und sagte: Geht und forscht sorgfältig nach dem Kind. Und wenn ihr es gefunden habt, berichtet mir, damit auch ich hingehe und ihm huldige. Nach diesen Worten des Königs machten sie sich auf den Weg. Und siehe, der Stern, den sie hatten aufgehen sehen, zog vor ihnen her bis zu dem Ort, wo das Kind war, dort blieb er stehen. Als sie den Stern sahen, wurden sie von sehr großer Freude erfüllt. Sie gingen in das Haus und sahen das Kind und Maria, seine Mutter. Sie fielen nieder und huldigten ihm. Dann holten sie ihre Schätze hervor und brachten ihm Gold, Weihrauch und Myrrhe als Gabendach. Weil ihnen aber im Traum geboten wurde, nicht zu Herodes zurückzukehren, zogen sie auf einem anderen Weg heim in ihr Land. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Léif Schwësteren a Bridder, eng nei Konstellatioun haten si entdeckt. Déi huet si virwëtzeg gemat, huet se intrigéiert an hinne keng Rou gelooss. Dunn huet näischt méi d'Stärendeiter un hirem Schreifdësch gehalen, do wou se sachkundeg a kënneg waren a wou alles a geuerdente Bunne verlaf ass. Eigentlech hätten se sech jo net weider ëm dësen eegenaartege Stär ze këmmere brauchen, mee en ass hinnen net méi aus dem Kapp gaangen. A si hunn sech op de Wee gemat, an dee sollt beschwéierlech a komplizéiert ginn. Dat ongewinnt Klima, déi friem Ëmgebung, déi ënnerschiddlech Kulturen, ganz ze schweige vu Landesgrenzen, Sproochbarrièren an aner Obstakelen, déi sech hinne mat Sécherheet an de Wee gestallt hunn. Munchmol waren se wuel och einfach nëmme midd a verzweifelt, oder de Courage huet se verloss. Mat esou vill Widderstand haten se net gerechent. Ähnlech mag et haut villen ergoen, déi ënnerwee sinn, ënnerwee duerch d'Liewen an dacks op beschwéierlechen, komplizéierte Liewensweeër. D'Stärendeiter hu sech net vun hirer Pist ofbrénge losst. Se hu gesicht a gesicht, bis se schliisslech fonnt hunn. An zwar dee fonnt hunn, deen hiert Liewen op eng total nei Ëmlafbunn bruecht huet, Jesus Christus, de Retter an Erléiser. Hir al Pied haten se opginn, fir de Wee vum Liewen ze begoen. An esou ass et och un eis, d'Konstellatioune vun eiser Zäit ze sondéieren, ze befroen an ze deiten, an dann no neien, zäitgeméisse Weeër ze sichen, fir eis selwer. An och fir dass eis Zäitgenossen de Wee fir bei dee Gott, dee Mënsch ginn ass, de Retter an Erléiser, als Hëllef, als Orientéierung, als Halt a lounenswäert Zil fir sech entdecke kënnen. Léif Matchrëschten, wann déi 3 Kinneken haut kéimen, da giffen se direkt hiren Handy aus der Täsch huelen an e Selfie maache mat dem gëttleche Kand an der helleger Famill. Wann se viru 50 Joer komm wieren, dann hätten se wouméiglech Notizen an en Tagebuch gemat. Stéchwuert Tagebuch, Journal intime. Hei ass, opgesat vum Joachim Kreuter, sou en imaginäert Tagebuch vun engem vun deenen 3 Kinneken, et ass vun deem zweeten, an dee schreift, Wéi mer no enger laanger Rees ëmmer méi no op Jerusalem komm sinn an de Stär, deen eis geleet huet, op eemol net méi ze gesi war, do sinn a mir Zweifel opkomm. Ass et richteg gewiescht, dass mer vun doheem fortgaange waren, opgebrach aus dem gewunnte Milieu an aus de vertrauten, bequeme Liewensëmstänn? War et richteg, sech op esou en Abenteuer anzeloossen, op eng bestëmmte Konstellatioun anzegoen, ouni se richteg ze kennen, ouni ze wëssen, wat se bedeit a wouhin se féiert? Wéi am Liewen, wouhin féiert eise Wee eis? An elo war dee Stär verschwonnen. Och wéi am reale Liewen, wou een heiansdo d'Zil aus den Aen verléiert. Eis ganz Entreprise, eist Liewenszil stoung a Fro. En neie Kinnek hätte mer solle sichen, e Kinnek, deen eist Liewe veränneren, beräicheren, besser maache sollt. Zu Jerusalem hu mer äis un den Herodes adresséiert. Dee war awer méi wéi bass erstaunt a schéckt äis an e klengt Duerf. Meng Zweifel sinn nach méi grouss ginn. E Palais hate mer erwaart, an elo si mer an eng aarmeséileg Haipche geschéckt ginn, an e klengt verlossent Provënznascht. Ech ginn zou, ech wier am léifsten zréckgelaf, do wou ech hierkomm sinn. Ech wollt op eemol näischt méi wëssen vun deem neie Kinnek, deer ganzer Rees, déi mäi Liewen op d'Kopp gehäit huet. Meng Compagnonen haten hir léif Méi, mech ze iwwerrieden, sou kuerz virum Zil dach net opzeginn. An esou hunn ech mat hinnen Jerusalem verloss an de Kinnekspalais vum Herodes mat all senger Pracht an dach deeër kaler Atmosphär, déi mer desagreabel opgefall war. Mer sinn elo weidergezunn bis op déi Plaz, déi Bethlehem heescht. An op eemol war en erëm do, eise Stär. En huet virun eis geliicht an huet äis an deen aarmeséilige Stall gefouert. E Puppelche luch do an enger fudder Krëpp. E Këndchen, dat gestraalt huet, jo eppes ausgestraalt huet, a wat eis direkt beweegt huet, nidderzeknéien. No baussen hin muss déi Zeen grotesk gewiescht sinn. Mir, déi geléiert Wëssenschaftler, héich Beamte vun engem mächtege Land, jo Kinneken, déi sech opgemat haten, fir een nach méi bedeitende Kinneksjong, e Prënz, ze fannen, knéien an engem Stall mat Béischte virun engem Aarmeleitskand, dat seng Mamm aus Nout op Stréi gebett huet. Wat e Misär! E Sozialfall! Méi aarmeséileg geet net méi. Mee komesch, interessanterweis hunn ech eise Knéifall net als penibel oder lächerlech empfonnt. Et war net ënner eiser Würde, ganz am Géigendeel. Duerch déi Aura, déi vun deem Kand ausgaangen ass, ass et och hell ginn a mir selwer. Ech hu mech gutt gespiert, et gouf mer waarm ëm d'Häerz an op eemol hunn ech verstan, Hei am Stall, an der Aarmut an Hëlleflosegkeet vum Kand, an den einfache Leit, déi sech versammelt haten, den Hierden an den Elteren, déi net emol en Zëmmer haten, wou se hiert Këndchen hätten kënnen zerguttst op d'Welt bréngen, hei an der Krëpp, do hat ech d'Zil vu menger Rees an d'Zil vu mengem Liewe fonnt. Net de Palais vum Herodes, net Glanz a Glämmer, net Muecht ware wichteg, mee op der Sich sinn a Mënsche begéinen, déi schlecht dru sinn, déi kaum dat Néidegst fir ze liewen hunn, déi keen an der Gesellschaft hu wëllt, déi eliminéiert an un de Rand gedrängt sinn. Et war mer, wéi wann op eemol de Stär, deem mer nogaange waren, giff a mir selwer opschéngen a blénken. E Liicht ass a mir opgaangen an ech hu gespuert, et ass gutt sech opzerappen, net sat a bequem ze sinn, zefridden domat, dass et engem passabel oder souguer gutt geet. Ech hu gespuert, et war wichteg der Intuitioun, menger éischter Iddi nozegoen, och wann ech net wosst, wouhin dee Stär mech giff féieren schlussendlech. An ech hunn erfuer, wouhin meng Liewensrees och geet, se féiert mech ëmmer bei Mënschen, déi mech brauchen. Eent ass mer kloer ginn, Wierklecht Kinnektum ass déngen, ass nidderknéien a vun deem weiderschenken a matginn, wat ee selwer huet. Hei am Stall hu mer Gold, Weirauch a Myrrhe dohigeluecht. Mee ech wosst, vill méi wichteg wier et, wat ech zënter der Begéignung mat dësem Kand weiderschenke konnt. Mech selwer, meng Zouneigung a Léift, meng Mënschefrëndlechkeet an Hëllefsbereetschaft, meng Zäit an Opmierksamkeet fir d'Matmënschen, meng Freed a mäin Undeelhuelen un hirem Schicksal. En neit Zil huet a mer opgeliicht. Vun der Krëpp aus giff ech mech ëmmer erëm opmaachen an op Mënschen zougoen, déi mech brauchen. An ech hat verstan, dat Kand am Stall war Gott selwer, deen sech mat mir a mat alle Mënsche solidaresch erkläert, andeems hie selwer Mënsch gëtt. Hien bei all déi ze bréngen, déi op säi Liicht, säi Stär an der Däischtert vun hirem Liewe waarden, dat sollt e Liewe laang meng Aufgab ginn. Menge Compagnonen ass et grad esou ergaangen. An d'Gewëssheet ass an äis erugeräift a gewuess, elo ging eis Rees eréischt eigentlech ugoen a richteg lassgoen. Mer hunn eis en Häerz gefaasst an hunn eis voller Courage nees op de Wee gemat. Léif Bridder a Schwësteren, maachen och mir äis op de Wee. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, an die katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Duerch Jesus Christus ass d'Liicht an eis Däischtert komm. Loosst mer den Herrgott bieden, eis ze hëllefen, en neie Wee, de Wee vun der Wourecht a vum Liewen, ze fannen. Mir bieden, datt mir an dësem neie Joer, ewéi d'Stärendeiter, bestänneg sichen, de Wee, deen zu Jesus féiert, mat Freed an Zouversiicht ze goen. Herrgott, héier eis. Mir biede fir déi Krank, fir déi Mënschen, déi an enger schwiereger Situatioun liewen a fir déi, déi Angscht hunn, datt si all nei Kraaft fannen, fir trotz Schwieregkeete weiderzefueren. Herrgott, héier eis. Mir biede fir déi Mënschen iwwerall op der Welt, déi vun Ëmweltkatastrophe betraff sinn, fir déi, déi ënner Terror a Krich leiden a fir all, déi den Haass vu Matmënschen ze spiere kréien. Herrgott, héier eis. Mir biede fir déi Mënschen, déi ëmmer do si fir aneren ze hëllefen a fir déi, déi versichen un enger friddlecher a besserer Welt ze schaffen. Herrgott, héier eis. A mir biede fir eis Verstuerwen, haut besonnesch fir all déi Benediktinerinne vu Peppeng, déi am Mount Januar gestuerwe sinn an och fir hir Elteren, Schwëster Benedicta Huberty. Schwëster Antonia Stelmes, Schwëster Clara Batz, Schwëster Matthia Büsgen, Schwëster Martha Eisenmann, Schwëster Paula Boos, Schwëster Rosa Scheer, Schwëster Assumpta Majeres, Schwëster Franziska Hoffelt, Schwëster Wendelina Schad, Schwëster Felicita Becker a fir all eis Verstuerwen. Här Gott, héier eis. Herrgott, huel eist Gebiet un an erhéier et no dengem Wëllen an denger Guttheet. Dat froe mer dech duerch Jesus Christus, eise Brudder an Här, dee mat dir a mam Hellje Geescht elo an an Éiwegkeet regéiert. Amen. Allmächtiger Gott, nimm die Gaben deiner Kirche an. Sie bringt nicht mehr Gold, Weihrauch und Myrrhe dar, sondern er, den diese Gaben bezeichnen, wird für uns geopfert und uns zur Speise gegeben. Unser Herr Jesus Christus, der mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken. Denn heute enthüllst du das Geheimnis unseres Heiles, heute offenbarst du das Licht der Völker, deinen Sohn Jesus Christus. Er ist als sterblicher Mensch auf Erden erschienen und hat uns neu geschaffen im Glanz seines göttlichen Lebens. Darum singen wir mit den Engeln und Erzengeln, den Thronen und Mächten und mit all den Scharen des himmlischen Heeres den Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Jo, du bass helleg, Härgott, vun dir kënnt all Hellegkeet. Duerfir biede mer dech, Maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht. Looss se fir äis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou hie verrode gouf, wou en den Doud op sech geholl huet, do hëlt en d'Brout a seng Hänn, e seet en Dankgebiet, e brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dovun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech, e seet erëm en Dankgebiet, e reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kellich mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond. Et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Geheimnis vum Glawen, Däin Doud, Här, verkënnege mir. Däin Auferstoe feiere mir, bis du kënns an Herrlechkeet. Esou feiere mir, hellege Papp, d'Undenke vun dengem Jong, dee fir eis gestuerwen an operstan ass. An esou affere mer dir d'Brout vum Liewen an de Kielich vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, well du hues äis beruff, fir vrun dir ze stoen an dir ze déngen. Mir bieden dech, looss äis deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, datt mer eent ginn duerch den Hellje Geescht. Denk un deng Kierch ueter d'Welt a looss däi Vollek wuessen an der Léift. Zesumme mat eisem Poopst Franziskus, eisem Bëschof Jean-Claude, eisem Weibëschof Leo, mat de Geeschtlechen, den Diakonen, den Uerdensleit a mat alle Mënsche, Fraen a Männer, déi sech an eise Poaren asetze, bieden a matschaffen. Denk un all eis Bridder a Schwësteren, déi vun äis gaange sinn, an der Hoffnung, datt s'operstinn, an un all déi aner, déi an denger Gnod gestuerwe sinn, huel se op bei dech an däi Liicht. Papp, erbaarm dech eiser all, a schenk eis d'éiwegt Liewen mat Maria, der helleger Gottesmamm, dem hellege Jousef, mat dengen Apostelen an all deenen, déi Gnod fonnt hu bei dir, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all, looss äis dech luewen an éieren duerch däi Jong Jesus Christus. Well duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. Als Kanner vu Gott biede mer elo zesummen, Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel esou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout. Verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net an d'Versuchung, mee maach eis fräi vum Béisen, well däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Als Christus geboren wurde, verkündeten Engel den Frieden auf Erden. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, starker Gott, Friedensfürst, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Und mit deinem Geist. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Wir haben seinen Stern aufgehen sehen und sind gekommen, dem Herrn mit Geschenken zu huldigen. Der Leib Christi. Lasset uns noch beten. Wir danken dir, allmächtiger Gott, für die heiligen Gaben und bitten dich. Erhelle unsere Wege mit dem Licht deiner Gnade, damit wir in Glauben und Liebe erfassen, was du uns im Geheimnis der Eucharistie geschenkt hast. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Es segne euch der allmächtige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Gehet hin in Frieden. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat der chrëschtlecher Gemeinschaft an der Klouschterkapell vu Peppeng. Deen nächste Sonndeg iwwerdroe mer d'Mass vu Péiteng. Iech alleguerte wënschen ech, zesumme mat mengem léiwe Matbrudder, e glécklecht an e frout neit Joer a virun allem eng gutt Gesondheet. An domatter schalte mer zréck an de Studio.